Bahasa nyang neupeugah lé Nabi, "Tanakahu li arba'ah." Nikah salah saboh daripada aturan Islam dan adalah pernikahan salah saboh daripada sunnah Rasul. Tapi neukheun Nabi, "Tanakahu li arba'in." Droeneuh nyoe sebagai hamba Tuhan dan umat lôn, dalam melakukan pernikahan sebagai pedoman kon untuk sah. Kon untuk sah nangko. Untuk leubeh adalah meurumpok mawaddah, sakinah, nyak meurumpok nyan. Peuet peue neuyue ngieng lé Nabi nyak meuteumé mawaddah ngon sakinah. Meunyoe na biasa peuet peue na bak sidroe ureuëng, nyoe mawaddah sakinah nangko. Nyoe timbal balek nangko. Di suami geukalon bak calon isteri, di isteri takalon bak calon suami. Kan geutanyoe mantong ngieng nangko. Nyoe adalah pedoman kon untuk sah nikah, nyak meuteumé sakinah dan mawaddah nangko. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Lidiniha." Nyang keudua adalah linasabiha. Nyang keulhée adalah lijamaliha. Dan nyang keupeuet adalah limaliha. Peuet boh dasar pedoman bak pernikahan, meunyoe nyang lahé ilée silapéh. Silapéh yue ngieng lidiniha, agama. Nyan calon suami lôn, gobnyan ureuëng meuagama. Bék agama KDP nangko. Ureuëng sayang keu agama, ureuëng teupeue agama. Nyan calon isteri lôn, jiteupeue agama nangko. Jiteupeue, kana saboh syarat. Nyang keudua, linasabiha. Nasab nangko. Silsilah keuturonan nangko. Mana tapeuriksa, tapeuriksa, peuriksa pakri, ayah pakri, hana meupat identitas nangko. Pulang di akhé jameun nangko. Paleng-paleng tapeuriksa na ayah, tapi ayah pura-pura nangko. Muphom ayah pura-pura nangko. Teujadi curang sidroe ureuëng ngon sidroe ureuëng, lalu keumudian teuntu tatôb bék malée nangko. Bah tapeukawén keudéh awak nyoe barô sibuleuen dua. Nyan hana bansa nangko. Nyan aneuk nyan nyang lahé, walaupun peulaku jih nyoe ureuëng thot nangko. Hana bansa. Di na treb hana bansa nangko. Toh tana hana bansa. Andai kata lé peulaku nyan karena di jih gohlom na nikah, lé lalu teujadi dua jih, na aneuk dalam kandungan, alheuh nyan dalam masa sibuleuen dua buleuen tapeureumpah lagée raya bék malée tapeukawén. Nyan aneuk nyan hana bansa ngon ayah jih. Meunyoe lahé aneuk nyan inong, jeuet meukawén lé sagam nyan ngon nyan. Oh, lahé inong pakri, jeuet cok saboh teuk keu peurumoh. Keu peurumoh pih jeuet, keu aneuk pih nyoe nangko. Pih hana keu aneuk. Andai kata lahé agam, nyan nyang jeuet meukawén ngon ma nyan nangko. Pat lahé agam, jeuet meukawén ngon mak nyan, nyan nyang jeuet. Tapi meunyoe lahé inong, jeuet kawén. Peue tanda? Hana bansa. Taseutôt ilée. Keunan phon. Nyang keudua, taseutôt keudua linasabiha, barô lijamaliha. Seutôt kira-kira keindahan bacut. Ada takalon kira-kira gét. Gét pakri, ma taba lakum, peugah lé. Ma taba lakum, fankihu ma taba lakum lam Quran nangko. Tolong nikahi barang nyang jroh bagi kamu nangko. Muphom bagi kamu nangko? Soe keuneuk meukawen si A nyang jroh bak jih nangko. Sehingga nyang jroh bak ureuëng laén kon ma taba lakum geukheun. Fankihu ma taba lahum. Kamoe kawen toh nyang gét geukheun lé ureuëng ramé nangko. Kon nangko. Di ureuëng ramé jih nyang cari. Geutanyoe nyan sidroe, nyang nyan kon. Hana gét sagai. Ilôn nyang gét kau piléh-piléh beureukoh ka badipat lé seutah na, nyang keupat kam deungoe, nyang gét. Ma taba lakum nangko. Karena pakon nyang sapat kon ngon ureuëng laén, ngon geutanyoe sapat singoh nangko. Keupeue bak gét, bak gét sigoe, geutanyoe hana tem gét nangko. Maka ma taba lakum nyang jroh bak geutanyoe. Di sinong nyan gét meutai jih, gét. Agam, gét, ka gét. Hana gét ureuëng laén bèk geutanyoe. Karena ma taba lahum, kon meunan. Dan han ka habéh lagu ijai keudè nangko kan. Dan nyang keupeuet adalah limaliha, keupeuet adalah na harta. Nyan agama na, bansa na, rupa na, harta na. Meunyoe peuet macam nyoe tameunikah bak sidroe ureuëng, tarbat yadak, peugah Nabi. Mudah-mudahan jaroe gata meunan. Mana tarbat? Nyoe bahasa kinayah tu. Tarbat yadak. Mudah-mudahan jaroe gata aman. Hana karu, hana tentot, hana, hana, hana. Nyoe adalah di antara penyebab. Meunyoe meuteumé cit kadang-kadang bak tanyoe peuet-peuet na, Meunyoe bak nyang hana peuet-peuet leubeh nibak na. Mantong nyang teujaga jih mantong, nyang takat phon jih binasa lima liha. Lidi niha jih. Hana pada ayah ikon ureueng malém, tapi bak jih meuagama niko. Ka jeuet laén ko. Aneuk kheun, ayah ikon ureueng bansa, tapi jih ureueng bansa, jih nyoe bansa. Ka jeuet. Baru tingkat nyang keudua. Ha, nyoe ka watèe that, kon tingkat nyang lé, ék lom niko. Soe göt nyang kira-kira jih, ayah jih ureueng göt, nèk jih hana göt, hana göt, hana göt. Sidroe teuk ayah jih göt, jih ayah göt, nèk göt, nèk göt, nèk göt, soe göt. Nyoe ka na bandeng niko. Antara ayah mantong göt, nèk hana göt, leubeh göt tamita ayah göt, nèk göt. Nyoe leubeh göt niko. Jadi taperiksa göt pakri, lhèe lapéh göt, nyang göt cok nyan niko. Tapi kira-kira ayah jih ka ureueng göt, ka jeuet niko. Bèk pike keu nèk. Mam nyang meuteumé nyang meudeh pakri, nyang ureueng Aceh keu ka meuteumé klah di dua, dua lapéh. Han meuteumé ben pue-pue pakri, hana agama, na bansa, dua pue na, tapi rupa ngon harta hana. Atau harta sép le, rupa leupah tari, agama ngon bansa hana dapat piléh niko, nyan tacok. Maka neucok Nabi cok luwa. Toh cok nyang na agama, nyang na bansa. Hana harta ngon hana rupa bèk. Pakon geutuléh, "Rupa dan harta malun ghadin waraeh," kheun niko. Meunan bahasa gata ureueng, meunan bahasa Meureu. Nyang rebut malun ghadin waraihun. Rupa dan harta itu ghadin waraih. Makna ghadin waraeh, uroe nyoe na singoh iwèh. Nyan bahasa ureueng Aceh. Muphom uroe nyoe na singoh iwèh niko. Uroe nyoe sép tari niko. Singoh keunong peunyakét cacar ban 12 mata buta. Na lom. Pane lom niko, gadôh tari niko kai dua lhom ka kai dam niko. Uroe nyoe sép jai harta. Lusa bah lheueh meuninggai nyan ya beh sita, peue tinggai niko. Tinggai sita sagai, meusép han niko. Jadi meunyoe nan rupa dan harta hana masa abadi, bisa jadi, bisa jadi. Geutanyoe pajan göt, gohlom sakét, ban ka keunong stroke lhèe goe singét babah, padat gohlom. Tapi iman peunan bansa dan agama kapan pun berlaku. Nyan ka geupiléh niko. Meunyoe meuteumé peuet lapéh, nyan keu. Geutanyoe taleuem meuteumé peuet lapéh. Man di ureueng jéh keu geuleuem cit, geutanyoe padum lapéh ka meunan niko. Nyan harôh bandua pihak tajaga niko. Meunyoe nan, nyak troh ureueng nyang lhèe lapéh, tapeusiapkan ureueng preh, ureueng lhèe lapéh. Nyoe toh cara beutroh ureueng nyang göt balom. Toh cara beutroh ureueng göt balom, tasiapkan ureueng göt tukang preh niko. Bèk hék that jak peusaho, jak peusaho niko. Bak tilong sang mudah that cara niko. Pulang bak teungku inoe niko. Taneuk undang lalat, hana payah undang lalat niko. Peuduek karéng nyang hana formalin troh keudroe niko. Na payah undang peusaho lalat beutama pasai niko. Keudeh kajak bak karéng lôn na payah niko. Hana niko. Lét pih lagèe nyan cit. Nibak tiep uroe tapot lah. Lai formalin mantong ibeudôh keudroe niko. Mana peugah pakon han troh lalat meusaboh, formalin dalam niko. Bila na sigaga meutujoh pakri nyoe kiban niko, göt that nyan niko. Ban singoh geubloe lé niko. Nyan ban niko. Ha. Cuman, sawa pakri, bèk tapike engkau likot. Nyoe adalah usaha. Di likot hana usaha pakri. Tausaha tanyoe. Karena masa kon ka abéh. Singoh keulam. Bisa jadi geutanyoe adalah ureueng ikuti agam likot, bisa jadi geutanyoe tukang peuphon untuk ukeue. Peue atra nyang troh, tapreh nyoe atra ureueng likot. Peue atra nyang tabuet jinoe sebagai adalah menanam modal ke depan. Hana meuteumé bak nyoe, meuteumé bak aneuk. Hai teutoe inan, teumé bak cucoe singoh-singoh. Sama dengan pakri, wab ngon geutanyoe cit bak asai. Ka geukheun geutanyoe tukang pugar, tukang letak dasar nyang gèt.